Bainhira ó-nia servisu, ó-nia esforsu la fó rezultadu. Bainhira loos mak ha'u hetan susesu. Ó rai ó-nia osan, maibé osan ne'ebé ó rai, ó kaer la metin. Hanesan ó-nia bolsu kuak. Ó hadeer rai, estuda, loke livru bá-mai, tun sa'e, dekór buat oin-oin, maibé ó hetan valór ne'ebé ladún satisfás ba ó-nia fuan. Ó servisu loron kalan, ó kosar been sulin sai, ó hadeer sei nakukun, ó fila mai mós nakukun ona. Maibé ó-nia saláriu sei nafatin, no ó la hetan promosaun iha tempu naruk nia laran. Ó espera buat ida no tau aas ó-nia mehi. Maibé derrepente ó-nia mehi tenke monu ba rai no rahun didi'ak. Tan problema boot ataka no xoke maka'as ó-nia moris. Ó hatene ka lae, katak xave ida ba susesu maka pasiénsia. Pasiénsia iha esforsu, pasiénsia iha servisu. Tanba buat ne'e hotu presiza prosesu. Karik ó ladún pasiénsia iha prosesu, no ó-nia laran nakonu ho protestu, ó sei la sente liafuan susesu iha moris ne'e. Iha istória ida kona-ba maun-alin na'in-tolu ne'ebé sa'e hela angguna. Sira hakarak mudas husi sira-nia fatin ba fatin seluk ida ne'ebé furak, rai bokur, bee barak, no nakonu ho ai-fuan oin-oin. Tanba sira-nia hela fatin daudaun ne'e rai maran no enfrenta hela hamlaha. Semana ida nia laran ona sira halo viajen. No dalan ne'ebé sira tenke liu mak dalan ne'ebé aat ho fatuk boboot de'it. Angguna komesa doko maka'as no halo sira-nia isin moras. Ida ikun dehan: Dalan ne'e sei naruk no viajen ne'e halo ha'u isin moras. Ha'u-nia kotuk no kidan moras loos. Di'ak liu ha'u tun de'it iha dalan klaran, no ha'u bele la'o fila fali bá. Ida boot hatán: Ikun, tahan lai bá. Ita sei to'o fatin ho rai bokur nakonu ho ai-fuan oin-oin. Pasiénsia lai bá. Ida ikun hatán: Ha'u lakohi ida. Di'ak liu ha'u terus iha ita-nia rai, duké ha'u mate tanba moras iha dalan. Depois, ida ikun tun husi angguna no fila fali. Ida klaran no ida boot ho pasiénsia kontinua sira-nia viajen. Fatuk boboot, dalan aat halo sira-nia isin moras duni. Maibé sira rua pasiénsia to'o sira liu dalan aat ne'e. Fulan ida liu ona sira rua halo viajen. Derrepente, angguna aat, no sira tenke dudu angguna ne'e. Sira rua komesa dudu angguna aat ne'e. Kosar been sulin sai husi sira rua nia isin-lolon. Akompaña sira-nia esforsu, sira dudu angguna to'o sira rua iis boot. Depois ida klaran dehan ba nia maun boot: Dalan ne'e sei naruk, no viajen ne'e halo ha'u iis boot. Di'ak liu ha'u para no la'o fila de'it. Ida boot hatán: Alin, tahan lai bá. Ita sei to'o fatin ho rai bokur nakonu ho ai-fuan oin-oin. Pasiénsia lai bá. Ida klaran hatán: Ha'u lakohi. Di'ak liu ha'u terus iha ita-nia rai, duké ha'u mate tanba iis boot iha dalan klaran. Ho triste, ida boot kontinua dudu angguna mesak. Nia isin moras, nia iis boot, maibé nia la rende tanba nia hanoin beibeik rai di'ak no nia matan hateke nafatin ba mehi ne'ebé nia tau aas. Tinan ida nia kontinua hala'o viajen. Nia terus iha dalan, maibé buat sira-ne'e lakon derrepente bainhira nia to'o duni fatin ne'ebé furak, rai bokur no nakonu ho ai-fuan oin-oin. Nia haksolok, tanba mezmu nia isin moras, nia iis boot, nia mehi sai realidade tiha ona, tanba nia pasiénsia durante ne'e. Ida-ne'ebé mak ó? Ó mak ida ikun ne'ebé rende iha viajen moris nian, tanba la pasiénsia hasoru tempu susar? Ou ó mak ida klaran ne'ebé rende iha viajen moris nian, tanba la pasiénsia hasoru problema oin-oin? Ou ó hakarak sai hanesan ida boot ne'ebé bele realiza nia mehi no hetan susesu? Nia ne'ebé pasiénsia, mezmu nia hasoru buat barak, hasoru tempu susar no difisil, maibé nunka rende to'o nia bele hetan susesu. Na'i Maromak nia liafuan iha Roma kapítulu 12, versíkulu 12 dehan: Imi tenke haksolok, tanba imi laran metin ba Maromak. Aguenta ho pasiénsia iha susar laran, halo orasaun nafatin. Ó rasik mak deside no hatene. Karik agora ó-nia servisu todan hela, ó terus iha ó-nia esforsu, pasiénsia lai bá. Karik agora ó hasoru problema oin-oin no seidauk hetan dalan, pasiénsia lai bá. Karik ó sente ema seluk hetan ona susesu, mais ó-nian seidauk, pasiénsia lai bá. Tanba ema ne'ebé susesu mak ema ne'ebé tahan terus, dura no pasiénsia iha prosesu nia laran. Na'i Maromak ho bensaun.